Haˍ lo, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-a laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 23 hk'awꞈ, October ha pa 1 nyi, 8 nyi, lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 16 maˬ ka naˉ 8 maˬ, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ shaˍ piˇ laˇ leh, mvuhˇ shawˉ htaˇ hkaoˍmonˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui hk'anˇ chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ yawˇ g'a kaˇ peuˬ. Nawˬ hui hk'anˇ maˍ laˇ ve chi ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ hk'anˇ maˍ piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'anˇ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ hk'anˇ maˍ piˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'anˇ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ yehˬ kaꞈ cawˬ ve, mawˬ tawˍ kaˉ kaꞈ cawˬ ve, mawˬ tawˍ saˍ kehˍ kaꞈ cawˬ ve, hpu shi kaꞈ cawˬ ve, kanˉ kaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ ve, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi a k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ yawˇ awˬ pon haˍ kuiˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ ve, chi hk'e ve, oˇ hk'e ve k'oˆ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'anˇ ve, a lo haˍ ve, a lo hk'aˆ jaˇ ve k'oˆ leh, hk'anˇ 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 ve tiˉ te ve. Awˬ tehˬ awˬ na yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ, awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ hk'a peu-eˬ hk'anˇ hk'anˇ leh suh ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'anˇ hk'anˇ leh suh ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a htaˇ, shu g'a ve awˬ bon leh ngaˬ hui g'a ve awˬ bon htaꞈ ca tehˆ nyi htaˇ, shu hk'e le maˇ hpehꞈ law dawˇ leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ dawˇ i leh hk'anˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ ma hk'anˇ kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ hk'anˇ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, hk'anˇ ve chi G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ. Awˬ lawn k'o, hk'anˇ ve chi G'uiˬsha ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ haw tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui hk'anˇ ve chi teˇ pawˆ teˇ G'uiˬsha ve mehˆ hpfuhˇ hk'oˆ gaˬ-e ve, G'uiˬsha hteˇ lehˬ heuˆ-e ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law. Yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ maˇ g'a caˇ ve pa taw hk'anˇ ve, heh puiˉ hk'aw meuꞈ suh piˇ te ve laˇ, chi hk'e te to nuˇ to shaˆ geh suh piˇ te ve laˇ k'oˆ leh, chi hk'e oˇ hk'e te k'oˆ hk'anˇ ve chaw G'uiˬsha geh k'ai leh, G'uiˬsha beuꞈ kaꞈ beuꞈ ve hk'e le, G'uiˬsha caˇ tuˬ kaꞈ caˍ piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh Tawˆ k'ai ve liꞈ leh heh puiˉ hk'aw liꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hk'aw lo cawˬ ve G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve teˇ maˬ lehˬ, hk'anˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui teˇ hpaˍ chi haˍ kuiˬ teˇ maˬ g'a mawˬ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma te le k'o, awˬ hoˉ awˬ naˬ hpehꞈ ve Moˉseˍ htaꞈ deˇ ve, awˬ hoˉ awˬ naˬ htaꞈ deˇ ve k'o, G'uiˬsha hk'anˇ maˍ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw g'a suh ve lehˬ leuˉ leh daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi hk'e, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ k'awꞈ k'oꞈ-e yoˬ k'oˆ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Teˇ pawˆ teˇ laˇ k'o maˇ heˆ le. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, g'uˇ suhˍ lo k'ai maˇ gaˬ htaˇ, Moˉseˍ htaꞈ kaꞈ deˇ ve, hk'anˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui choˬ kaˬ lo suh piˇ tuˬ te ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tuˍ hpfuh maˇ cawˬ leh choˬ kaˬ lo g'a tuˍ tuˬ te ve laˇ k'oˆ deˇ ve, Shuˉraꞈ heh puiˉ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ htaˇ kaꞈ, oˇ kaˬ lo Maˍraˆ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ leh, iˉ kaˆ hk'aˇ jaˇ leh dawˬ maˇ g'a ve pa teˇ pawˆ k'awꞈ hk'anˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw hk'aˇ jaˇ ve iˉ kaˆ htaꞈ mehˬ ve iˉ kaˆ k'awꞈ te piˇ ve k'oˆ chi g'a mawˬ ve. Siˉnaꞈ hk'aw k'aw lo maˇ gaˬ sheˍ ve heh puiˉ hk'aw teˇ taw lo kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hk'anˇ ve, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, shaˍ meuꞈ ve, nuˇ shaˍ meuꞈ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ ve pa taw, uˉ meh leh maˍnaˆ shiˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˍ piˇ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Reˍhpiˇdeˍ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo gaˬ leh iˉ kaˆ maˇ cawˬ leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ to nuˇ to shaˆ geh teˇ geh choˬ kaˬ lo iˉ kaˆ meuꞈ suh piˇ te ve k'oˆ leh, Moˉseˍ htaꞈ k'awꞈ deˇ ve teˇ yanˇ, haˉ pui haˉ paw hpawˇ lo iˉ kaˆ k'awꞈ tawˆ la tcuh piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ teˇ pawˆ lehˬ, a ciˉ jaˇ le, Moˉseˍ htaꞈ haˉ pui baˬ ngawˇ ngawˇ hk'a gaˬ k'ai ve le. Moˉseˍ htaꞈ beuꞈ ve, haˉ hpawˇ hk'aw lo iˉ kaˆ k'awꞈ tawˆ la tcuh ve, Siˉnaꞈ hk'aw hkuiˉ puiˍ lo gaˬ htaˇ kaꞈ Moˉseˍ G'uiˬsha geh awˇ chi nyi awˇ chi haˉ k'awꞈ k'ai ve pa taw leh, yawˇ hui shi nuˇ shaˉ hoꞈ k'awꞈ te leh, G'uiˬsha k'awꞈ ciˍ yaˍ piˇ htaˇ k'awꞈ hk'anˇ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ piˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ hui chi hk'anˇ ve chi teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Aꞈ kehˉ leuˉ leh hk'anˇ jaˇ ve teˇ pawˆ lehˬ, Kaˍdeˍshaˆbaˍnaˍ tehꞈ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ yoˬ. Chaw jaˇ 12 g'aˇ htaꞈ ca jaˆ nyi tcuh leh k'awꞈ la htaˇ, 10 g'aˇ chi heˍ hto ve pa taw, teˇ haˉ mvuhˇ hk'a hteˇ hk'anˇ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ beuꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ hui 20 hk'awꞈ leh awˬ hk'oˆ ve teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ ve ka tiꞈ piˇ taˍ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw g'a loꞈ e tuˬ maˇ heˆ. Nawˬ teˇ nyi caw toˆ taˍ ve awˇ chi, teˇ nyi caw toˆ taˍ ve chi teˇ hk'awꞈ, nawˬ awˇ chi nyi caw toˆ taˍ awˇ chi hk'awꞈ, heh puiˉ hk'aw lo k'awꞈ caw toˆ loˬ k'oˆ leh G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh, teˇ hk'awꞈ hpaˆ gaˬ e leh nyiˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo gaˬ e yoˬ te a ve kaꞈ, maˇ k'awꞈ loꞈ e tcuh le. Hk'anˇ ve, hk'anˇ ve pa taw, mehˆ g'a mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve kaꞈ teˇ pawˆ awˬ hk'awꞈ nawˉ g'a htuꞈ leh, awˇ chi hk'awꞈ heh puiˉ hk'aw lo caw toˆ leh, laiˉ ceuˬ tuꞈ hkanˍ leh suh tcuh piˇ lawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hk'anˇ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve mehˍ. Hk'anˇ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ. Chi pa taw teˇ maˬ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ ve a, hk'anˇ ve teˇ ceuˬ chi G'uiˬsha awˬ hk'oˆ yonˍ ve awˬ g'aˇ nuˇ ve htaꞈ maˍ laˇ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hk'aˇ ve dawˇ nyi, maˇ hk'aˇ cawˇ dawˇ nyi k'o le, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo te taˍ ve anˇ tuˬ teˇ chi ceuˬ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chi, Eˇjiˇtuꞈ chaw ve neˇ g'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ ve. G'uiˬsha lehˬ Eˇjiˇtuꞈ chaw neˇ g'uiˬsha hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve, heh puiˉ hk'aw lo maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a mawˬ-a ve kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ yonˍ ve maˇ cawˬ. Haˍ kuiˬ g'a pfuhˇ la k'o hk'aˇ ve teˇ te ve nyi, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo naˬ beuˬ gaˬ ve tuꞈ hkanˍ ve chi teˇ hpaˍ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ g'a hpuˇ. Eˇjiˇtuꞈ chaw ceh tiˉ g'a hpuˇ-a ve, G'uiˬsha chi hk'e te piˇ ve mawˬ-a ve kaꞈ haˍ kuiˬ g'a mawˬ k'o k'awꞈ hk'aˇ ve, chi ve htaꞈ G'uiˬsha a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ, G'uiˬsha beuꞈ jaˇ ve chi pa taw hk'aˇ ve teˇ ceuˬ taˇ te k'oˆ ve. Nyi ma teˇ maˬ hk'aˇ ve teˇ ceuˬ te pa taw G'uiˬsha te puiˉ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ maˇ nyi mawˬ puiˉ-oˬ ve, anˇ tuˬ te taˍ ve maˇ k'oˆ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ hpanˍ ve maˇ k'oˆ, haˉ hpaw hk'aw iˉ kaˆ tawˆ la ve maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma lo maˍ naˆ shiˍ ce la ve maˇ k'oˆ, uˉ meh kanˉ kuˬ teˇ hpaˍ mvuhˇ haw meuˇ laˬ leh hk'a bvuhˇ g'a caˇ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw yawˇ hk'aw ca hpehꞈ la mehˆ G'uiˬsha te ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. G'uiˬsha te puiˉ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ yawˇ hui mawˬ-a ve kaꞈ, haˍ kuiˬ mawˬ k'o G'uiˬsha te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ maˇ dawˇ leh k'awꞈ hk'aˇ ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha a ciˉ kaꞈ maˇ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, hk'aˇ ve chaw k'oˆ ve chaw a shu yawˇ ve a loˍ tiˉ teh ve, caˇ gaˇ ve maˇ g'a caˇ, te gaˇ ve hk'e maˇ g'a te-a laˇ k'o, hk'aˇ ve ngaˬ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ chehˇ htaˇ k'o hk'e maˇ heˆ, ngaˬ hui chehˇ gaˇ hk'e chehˇ hpehꞈ ve, caˇ gaˇ hk'e caˇ hpehꞈ ve, hk'aˬ hk'e te gaˇ te hpehꞈ ve, hk'e te k'awꞈ shawˍ k'ai ve, oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha beuꞈ jaˇ ve. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo htaiˍ hk'awꞈ piˇ-a ve kaꞈ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ daꞈ ve ceh tiˉ k'awꞈ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha beuꞈ jaˇ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha te taˇ, G'uiˬsha te piˇ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui nyi hk'aˇ maˇ suh, chi hk'e G'uiˬsha chi hk'e ceh ceh te piˇ-oˬ ve kaꞈ, yawˇ hui G'uiˬsha te laˇ ve chi lawꞈ-oˬ tehꞈ maˇ k'oˆ, nyi hk'aˇ maˇ suh G'uiˬsha hk'oˆ, awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ yawˇ hui maˇ hkanˍ yuˬ g'a. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ loꞈ-e tuˬ chi G'uiˬsha te ve, G'uiˬsha sheh k'ai ve, G'uiˬsha uˉ peunˍ chehˇ ve, mvuhˇ lawꞈ k'aw k'o moˍ hkuiˉ dawˇ, mvuhˇ hpeuꞈ k'o aˬ miˍ bawˆ, aˬ miˍ hkuiˉ dawˇ te leh yawˇ hui a shiˍ k'ai sheh k'ai chehˇ ve, hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ te piˇ chehˇ ve kaꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ paˍ k'oꞈ-e, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo maˇ ca bawˆ-e, ngaˬ hui miˇ, ngaˬ hui suh peuˬ k'o miˇ yaˇ teˇ hpaˍ shu hpeh k'ai tuˬ ve, ngaˬ hui awˬ hoˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ ca leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ k'oꞈ-e tehꞈ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha beuꞈ jaˇ leh Kaˍdeˍshaˆbaˍnaˍ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo G'uiˬsha deˇ leh, teˇ g'aˇ kaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ g'a loꞈ-e tuˬ mehˆ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ k'oꞈ-e tuˬ mehˆ, heh puiˉ hk'aw ceh g'a suh peuˬ tuˬ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve a loˍ chi hk'e ceh ceh cawˬ leh chi taw taw shiˍ laˬ piˇ-oˬ ve mawˬ-a ve kaꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ, G'uiˬsha beuꞈ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˇ leh G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ loˬ. Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ lehˬ, ca bawˆ-e, G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve hk'e le, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yonˍ loˬ. Nyi ma teˇ maˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ le. Kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ g'a hpuˇ htaˇ laˇ, meuꞈ ve kaˆ ve g'a hpuˇ htaˇ laˇ, luˬ ve shonˇ ve g'a hpuˇ htaˇ laˇ, dawˇ maˇ tawˆ ve g'a hpuˇ htaˇ laˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ, maˇ keh-aw ponˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ piˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, hk'aˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ venˇbaˆ htaꞈ ceh tiˉ hpehꞈ piˇ lawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ nyi hk'aˇ suh tuˬ te maˇ g'a. Chi pa taw nawˬ hk'aˇ ve teˇ pawˆ le Kaˍdeˍshaˆbaˍnaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ. Kaˍdeˍshaˆbaˍnaˍ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, hk'aˇ ve pa taw G'uiˬsha lehˬ ciˍ yaˍ piˇ leh awˇ chi nyi awˬ taˇ awˇ chi hk'awꞈ caw toˇ tcuh ve, g'a luˬ g'a sheˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, g'a tuꞈ hkanˍ laˇ mehˍ. Taˇ hk'aˇ tehꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ sheˍ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve ceh tiˉ G'uiˬsha htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a cawˬ piˇ g'a ve tanˇ tuˬ lehˬ, chiˇ mvuh hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Chiˇ mvuh liꞈ 50 awˬ taw ehˉ 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˇ ve tawˇ hkawˇ aꞈ kehˉ chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ ma gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ peuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, teˇ ceuˬ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ. Yaꞈ shi shinˉ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ teˇ naꞈ bon lawˬ ve shaˉ naˆ suh kuˇ henˇ ve htaꞈ tanˬ leh, hawˉ hk'aw awˬ moˍ yaˇ miˇ awˬ moˍ bon lawˬ ve, mvuhˇ lawꞈ k'aw chaw moˍ lonˉ bon lawˬ ve, yaˇ nehˬ awˬ moˍ bon lawˬ ve, yehˬ k'a bon lawˬ ve htaꞈ tanˬ leh, teˇ nyi ma oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve teˇ pawˆ le le bon maˍ ve htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ ve tcuh yaˇ caˉ yaˇ teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha chehˇ piˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha hk'oˆ hk'a leh maˍ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, bon yehˬ hk'aw bon lawˬ ve, online awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve, g'a lawˬ ve, g'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha hkawˇ tehꞈ hk'a leh haꞈ yuˬ leh haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ hk'a chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha htaꞈ hk'a chiˇ aꞈ ve, hk'a tanˇ hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ yuˬ laˇ hpehꞈ tuˬ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ nyi g'a chehˇ ve lehˬ, awˬ baˬ hpawˇ lo teˇ hinˉ nyi g'a chehˇ ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve bon yehˬ lo laˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ maˇ nuˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ leh, Teˇ nyi ma G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve pa taw, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi htaꞈ taˍ leh mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˆ kuˆ nyi, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ hk'a peu-eˬ kaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve hk'a biˇ piˇ laˇ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma G'uiˬsha htaꞈ hk'a muiˬ chiˇ mvuh ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, chehˇ haˍ ve naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e laˇ leh, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ teˇ chiˇ nyi leh g'aˇ va chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo hk'anˇ ve tawˇ hkawˇ aꞈ kehˉ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ yaw g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ nyi hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ k'aw laˇ sheˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ bon shiˉ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.